Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samary, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj Państwu przedstawię 12 bardzo prostych domowych sposobów, jak się pozbyć takich zmian w jamie ustnej, które się nazywają afty. Afty to są takie zmiany bardzo małe, drobniutkie owrzodzenia, które mogą być pokryte białym nalotem, są tak dokuczliwe, że nie da się je nie zauważyć i nie da się je zlekceważyć. Każdy chciałby jak najszybciej tych problemów się pozbyć. Oczywiście w aptece można kupować różnego rodzaju żele do smarowania lub płynu do płukania. Najczęściej mają one działanie przeciwbólowe. Jeżeli chodzi o takie większe działanie przeciwzapalne, to bardzo często zawierają chlorheksydynę i tu trzeba uważać, bo przy dłuższym stosowaniu ona bardzo nieładnie barwi zęby. Dlatego my z Wami się skupimy na absolutnie naturalnych, bardzo prostych i bardzo tanich sposobach. Większość z tych produktów, które można użyć do pozbycia się aft, każdy ma w swoim domu. Zacznijmy od różnego rodzaju płukanek. Na pierwszym miejscu postawimy sól. Najbardziej dostępny produkt i to może być każda sól. Czy to będzie sól morska, czy sól kłodawska, czy nawet zwykła sól kuchenna. Jeżeli pamiętacie Państwo, ostatnio mówiliśmy o leczniczym działaniu zwykłej soli i co można z niej zrobić i jakie zabiegi w domu wykonać. Jeżeli tego wideo nie widzieliście, to zapraszam do oglądania, to macie odnośnik, a dodatkowo link zamieszczę w opisie pod tym wideo. Sól, jeżeli chodzi o afty, działa i przeciwbólowo, bo usuwa obrzęki, i przeciwzapalnie, i przeciwbakteryjnie. Jakby bardzo mocno oczyszcza te zmiany na rankach i przyspiesza ich gojenie się. Wystarczy 1 łyżeczka soli na szklankę albo letniej, albo nawet chłodnej wody i płukać kilka razy w ciągu dnia. Drugim produktem, który myślę, że każdy ma w domu, a przynajmniej powinien mieć, to jest soda oczyszczona. Niezastąpiony środek w ogóle w domu i też w naszej domowej apteczce. Soda ma działanie przeciwzapalne i grzybobójcze. Też bardzo mocno odkaża. Dlatego płukanki solą jak najbardziej. 1 łyżeczka sody na 1 szklankę letniej lub chłodnej wody. Przy tym, że sól i sodę też można stosować albo naprzemiennie, albo połączyć sól z sodą do szklanki z wodą i taką mieszanką usta wypłukać. Kilka razy dziennie. Szczególnie płuczemy usta po jedzeniu i przed snem, żeby usunąć resztki pokarmu, które mogą zostać, bo pokarm to jest zawsze pożywka dla bakterii i wtedy te nasze afty nie goją się szybko, no bo bakterie się namnażają, człowiek się budzi rano i jeszcze większy nalot jest na tych zmianach. Trzecim środkiem jest woda utleniona. O tym, co można zrobić z wodą utlenioną, bardzo dużo mówił profesor Nieumywakian. Stosował ją na różne sposoby, okłady, płukania, również stosował ją do wewnątrz, do picia. I też kilka wideo na ten temat mam na kanale, natomiast jeżeli chodzi o afty, to 1 łyżeczka wody utlenionej 3% na szklankę chłodnej wody płuczemy usta. I znowu takie, my możemy to wszystko połączyć. Sól, soda i woda utleniona. W zależności co mamy w domu. Jeżeli wszystkie 3 produkty mamy w domu, no to pół łyżeczki soli, pół łyżeczki sody, pół łyżeczki wody utlenionej. I taką mieszanką przyspieszymy sobie ogólnie ten proces regeneracji. Można każdy z tych soli, każdy z tych roztworów wykorzystać jeszcze do okładów. Po prostu mały kawałek gazy nawilżamy, na przykład po płukaniu, nawilżamy w tym roztworze, w resztce, która nam zostanie i przykładamy na 1-2 minuty na to miejsce, gdzie jest zmiana. Nie trzymamy też zbyt długo, bo jednak wszystkie te roztwory one są w dość dużej koncentracji i są drażniące na samą śluzówkę. Natomiast jeżeli na 1-2 minuty, to jak najbardziej będą się sprawdzały. Kolejny domowy, dezynfikujący, absolutnie naturalny środek to jest nadmanganian potasu. Może być wykorzystywany do płukania jamy ustnej, do płukania gardła, na różne zmiany na skórze i na śluzówkach się wykorzystuje. W tym można kąpać małe dzieci, jeżeli jakieś zmiany na skórze się pojawiają. Nadmanganian potasu
każdy człowiek po prostu powinien mieć w domu w swojej apteczce. I dobrze, żeby Państwo sobie taki zapas zrobiliście, jeżeli tego jeszcze nie macie. Przy tym, że zapas to nie znaczy, że trzeba kupić jakieś ogromne ilości. Wystarczy, że będziecie mieli jedno małe opakowanie. To są małe, takie ciemne kryształki. Wystarczy 1-2 kryształki, żeby sporządzić różowy roztwór dezynfikujący. Starczy tego bardzo na długo. Na różne sytuacje w życiu to się przyda, a niestety coraz rzadziej można spotkać w aptece, bo kiedyś w aptekach to było w ogóle bez problemu. Sama tu w Polsce w aptece też kupowałam. Natomiast ostatnio w jednej, kiedy zapytałam, to pan, który tam stał po tamtej stronie, zrobił wielkie oczy, w ogóle nie wiedział, o co go pytam. Byłam zaskoczona, że ktoś może nie wiedzieć, czym jest nadmanganian potasu. No zwykły człowiek ma prawo nie wiedzieć, ale w aptece byłam zdziwiona. Także prawdopodobnie wkrótce też będzie problem z odnalezieniem tego środka. Miejcie Państwo to u siebie w apteczce. Ja mam na ten temat też osobne nagranie. Jeżeli ktoś nie wie, co w ogóle z tym można zrobić, jak taki roztwór przyrządzić, sięgnijcie po to nagranie i będziecie wiedzieć, na ile niezastąpiony jest ten produkt w naszej apteczce. Natomiast jeżeli ktoś stosuje w domu olejki aromaterapeutyczne, też jest świetna rzecz. Olejki aromaterapeutyczne my możemy wykorzystać tak naprawdę dowolne o działaniu przeciwzapalnym, ale najbardziej na afty sprawdza się olejek mirtowy oraz olejek z drzewa herbacianego. Tylko oczywiście trzeba też umieć z olejków korzystać. Wystarczy jakieś 5 kropelek na szklankę wody i trzeba koniecznie rozpuszczać w oleju bazowym i w wodzie przy każdym płukaniem dokładnie tą wodę zamieszać, bo olejki są mocno drażniące i mogą dodatkowo, jeżeli takie nierozcieńczone stosować, to podrażniać bardzo mocno śluzówki. 6. pozycja na naszej liście to są zioła. Takie zioła jak szalwia lekarska, rumianek lub lukrecja. Najmocniej z tych wszystkich ziół będzie działała lukrecja, ale jeżeli nie macie je w domu, to dowolne z tych ziół można zastosować pojedyncze lub w postaci mieszanki. 1 łyżka stołowa na pół szklanki wody. Zaparzamy, taki mocny napar robimy, przez 15-20 minut czekamy, można nawet do pół godziny, później przecedzamy i tak musimy zaczekać, aż to wystygnie. Ogólnie przy aftach wszystkie płukanki muszą być wodą letnią lub chłodną, bo dodatkowo chłód jeszcze niweluje ten efekt bólowy, ten syndrom bólu. I nawet nieprzypadkowo stosuje się, żeby ból zniwelować, kostka lodu, tylko że wiadomo, lód nie przykłada się bezpośrednio na tkanki, bezpośrednio na śluzówkę, bo też za mocno może obkurczyć naczynia krwionośne i też nam krzywdę zrobi. Dlatego albo w jakiś materiał zawijamy, albo na przykład nawet w ręcznik papierowy, który jest na kuchni, zawijamy kostkę lodu i na to miejsce możemy przykładać albo bezpośrednio zawinięty na rankę, albo na przykład jeżeli ktoś ma na policzku, no to można nawet tu z zewnętrznej strony policzka przyłożyć, jakby ochłodzić to miejsce, żeby przynieść sobie ulgę w bólu. Także wszystkie płukanki też powinny być chłodne, bo nie płuczemy tym gardło, tylko jamę ustną. I ziołami, tak samo jak innymi roztworami, trzeba płukać kilka razy w ciągu dnia. Bardzo dobrze też się sprawdzi nalewka eukaliptusowa lub propolisowa. Mogą one być w różnych formach. Jeżeli mamy nalewkę bezalkoholową, to wtedy niekoniecznie nawet ją rozczeńczać. Takim nierozczeńczonym roztworem możemy płukać jamę ustną i możemy wacik nawilżyć i bezpośrednio na zmiany przełożyć. Natomiast jeżeli mamy nalewkę alkoholową, po pierwsze w ogóle nie robimy z alkoholu żadnych okładów miejscowych, tylko do płukania i po rozcieńczeniu z wodą. Jak rozczeńczyć, to już trzeba patrzeć na opakowaniu, co pisze w instrukcji, kiedy kupujecie na przykład w aptece taką nalewkę propolisową, bo one mogą być 10% lub 20% i w zależności od tego też jest dawkowanie. Zwykle jeżeli mamy 10% nalewkę, to się daje 1 łyżeczka na pół szklanki wody do płukania. I też kilka razy w ciągu dnia płuczemy. I takim może najprostszym sposobem, najbardziej dostępny środek też, to jest herbata. Mocna, czarna herbata. Po prostu zaparzamy mocną herbatę,
wystudzamy i chłodnym naparem płuczemy. To samo można zrobić z takiej herbaty okład, albo nawilżyć gazę, albo nawet samą saszetkę. Tylko znowu takie herbatę, jeżeli chcemy saszetkę na ranę przyłożyć, to najpierw zanurzamy ją w gorącej wodzie, żeby uaktywniły się te składniki, które mają działanie terapeutyczne, a później czekamy, aż wystygnie i taką wystygniętą, mokrą saszetkę po prostu na zmianę przykładamy. I jeszcze jeden sposób naturalny to miód. Miód jest ogólnie znany w medycynie ludowej jako wspaniały środek przyspieszający gojenie wszystkich ran. I na afty jest genialny. I tu nie chodzi tylko o spożywanie do wewnątrz, żeby wzmocnić organizm, a wiadomo, afty najczęściej pojawiają się u osób, które są osłabione ogólnie lub mają obniżoną odporność, tylko właśnie miód stosuje się miejscowo na te zmiany. Warunek to musi być miód naturalny, ten, który zawiera witaminy, minerały, który zawiera bioflawonoidy i enzymy. Jeżeli to jest miód sztuczny, to on w ogóle nie zadziała, wręcz odwrotnie. Jak on nie będzie miał tych wszystkich składników, tylko sam cukier, to cukier jak działa? On działa na bakterie w sposób wręcz wzmagający jej działanie, bo on je po prostu karmi. Dlatego musi być koniecznie miód naturalny. I wtedy 2-3 razy dziennie na zmianę warto posmarować. Oczywiście warto też najpierw przypłukać jamę ustną jakimś z wymienionych wcześniej roztworów, a dopiero później czymś posmarować, tak jak na przykład miodem. Kolejna rzecz, którą możemy posmarować lub przyłożyć, to jest aloes. Możemy albo miąższ aloesowy przyłożyć na zmianę, albo sok wykorzystać jako też okład, nawilżyć kawałek gazy i przyłożyć, albo po prostu też płukać jamę ustną i aloes warto też pić na wzmocnienie. Jeszcze jedna roślina z naszego parapetu to jest kalanchoe albo żyworódka. Żyworódka dokładnie tak samo jak aloe przyspiesza gojenie się wszystkich zmian. Niweluje stany zapalne, niweluje obrzęki. Też można wycisnąć sok lub odcisnąć, odciąć kawałek listka i tą stroną miąższu przyłożyć do zmiany, która jest na śluzówce. Są też gotowe maści z żyworódki, które można sobie kupić i smarować, albo takie maści można zrobić. Ja mam na kanale taki filmik, gdzie o różnych przypisach, co z żyworódki można zrobić, no to Wy możecie też sięgnąć po to nagranie, po te przypisy i samodzielnie sobie taką maść przyrządzić. I jeszcze jedna wskazówka, no tu już będziemy musieli sięgnąć po tabletki w aptece, ale są to tabletki z cynkiem. Cynk ogólnie przy takich zmianach jak afty w jamie ustnej warto suplementować, bo jedną z przyczyn powstawania aft może być niedobór cynku. Ale ogólnie, nawet jak cynku nie występuje u nas niedobór, to on jednak wspomaga pracę układu immunologicznego i w tych okresach, kiedy organizm jest osłabiony, można go dodatkowo dostarczać. Ale w przypadku aft, oprócz stosowania takiego, że on jest nam do wewnątrz potrzebny, bardzo się sprawdza, żebyśmy kupowały takie tabletki do ssania w postaci takich pastylek. I w momencie, kiedy wykorzystujemy je do ssania, one się rozpuszczają w jamie ustnej, badania mówią o tym, że przyspieszają bardzo mocno gojenie się ran. I część tego związku podziała nam miejscowo, a część oczywiście połkniemy ze śliną i wzmocni nam układ immunologiczny. Jakie jeszcze są powody, dlaczego oprócz niedoboru cynku mogą pojawiać się zmiany w jamie ustnej? Wy możecie zobaczyć w tym nagraniu, gdzie mówiliśmy ogólnie i o samych aftach, i o pleśniawkach, i o różnych innych zmianach, bo 4 najczęstsze zmiany poruszyłam. Także do tego nagrania Was odsyłam. Zobaczcie, jeżeli nie jeden raz, a kilkakrotnie afty w ustach się pojawiają i długo nie chcą się goić, żebyście wiedzieli, na co trzeba podziałać, gdzie trzeba poszukać tej przyczyny. I oprócz tych wszystkich takich naturalnych sposobów, które możemy w domu wykorzystać, to jeszcze może takie parę wskazówek, które myślę, że każdy i tak wie, a jednak, że w czasie ogólnie dieta w czasie tego problemu, ona musi być taka bardzo delikatna. Nie mogą być pokarmy, które będą dodatkowo podrażniać te zmiany. Na przykład nie mogą być pokarmy twarde. Najlepiej, żeby wszystko było w formie takiej papki albo gotowane, jakieś zupki. Dodatkowo, żeby nie było potraw kwaśnych, żeby nie było potraw pikantnych i potraw słodkich. Kwaśne i pikantne będą nam podrażniać,
a słodkie powodować, że bakterie będą w jamie ustnej się namnażać i będą nam jakby wydłużać cały proces regeneracji naszej śluzówki. Mam nadzieję, że te wskazówki Państwu się przydadzą. Może macie też jakieś swoje sposoby, czym sobie pomagacie w takich sytuacjach. Jeżeli tak, podzielcie się w komentarzach. A ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę Państwu dużo zdrowia. Z Wami była Natalia Samaryc. Do zobaczenia w kolejnych wideo.